Pai Chikloni Pain Kora Pliani, South Africa Adet Keparlo, Johannesburg Rong Sopialong, Indeng Kripo, BRICS Mate, Brazil, Russia, India, China lapen South Africa atum, Ningkan Esek Amaipi Kepaman Ponalong, BRICS Kepangtang Ponji lapen Kepangdang Pontuji Aphan Pura, Jedon Sarpen, BRICS atum pen, Lamthe Deng Ponlo. BRICS mate Brazil, Russia, India, China lapen South Africa laki isi pirthe adangalong economies kang tangkring adet atum kemesen lapen kepaprang ponji aphan kachingrum pon asonglo. Labang so asong along non amat kedo bom laki Brazil, Russia, India, China lapen South Africa henlo. BRICS amahang kepathek pon aningkan laki surihinira kreser kep wosika chiklo niphai kritroka ni henlo. Surihinira kreser kep aningkan ahud BRICS amahang pathek pon det pen ningkan isek amai pi paman pon bom bang bom si pining aningkan abangke indeng krep ho ningkan isek amai pi an pleng pon tanglo. Pining aningkan ke cari pon adet lake South Africa henlo. Lapuson si ningkan isek amai pi sitame South Africa adet ke parlo Johannesburg rong sopia long si paman pon lo. Labangso ke paman pon along BRICS along ke do adet mate Brazil President Lula de Silva, Russia adet pen President Vladimir Putin alar Sergey Lavrov, India pen Prime Minister Narendra Modi, China pen President Xi Jinping lapen South Africa pen President Cyril Ramaphosa atum setami chetong dun rinti. Johannesburg rong sopia long ingding krep ho BRICS ningkan esek amai pi ke paman ponolong isi thedung ka cheparai ponalam the kedeng pon padulo. Kedeng pon alam thela ke kewang jiani pen BRICS along akimi bangphu det trogatuma phan chekroi sar pen kedeng ponji aphan lam the chepaklang ponlo. Kepa-op ponji aphan kangbai ponadet lake Argentina, Iran, United Arab Emirates, Saudi Arabia lapen Egypt henlo. South Africa President Cyril Ramaphosa hin pen phirangke amai ke phapon hut ke pachini pona tengke kewangjian ingkan surihini raing korapli arkoi cheklo niphai isiani pen ke BRICS ahem tunalong Argentina, Iran, United Arab Emirates, Saudi Arabia lapen Egypt adet atuma phan opon si hemisia teng man peng pajir pon popu than pachini ponlo. Lapuson si India Prime Minister Narendra Modi hin pensetami kepa-op ponji adet throk atuma phan aningkarong lapen ningkang sam chepaklang ponsi hirjumi pajir dunlo. BRICS pen labangso aking kam kachejor pon lake ongdung adet atuma phan aning ke pathela pen ke paching thur ponji aphan towar ke paklang pon ang theklo puta than pon thu. International Desk Report, Karbianglong Live.